Түүр омук үлтүркэйэбин. Түүр омук үлтүркэйэбин. Түҥ былыргым силистардар, күөх бөрө ойуулаах, көмүс былаахтардаах. Күлтэгин күндэлэс үйэтигэр. Туох иэдээниҥнэрэ, туох алдьархайдаҥнара хоту таласпыта, хоту былдьаспыта буолла өбүгэ. Кыйыраах хаалбыттара, кумахтар сипсиктэрэ, истиэптэр саахтара, араал арылхай долгуна, тэбиэн хоргус хараҕа. Тыл күүһэ, тиллэр кэмэ кэрдиитэ, ситтэ силигилии үүннэ, саха киһитэ ахсым атын кэриэтэ, саҥарар саҥаҕыҥ үүннэ-тэһиннэ, алгыһынан ыраастыыллар айыыны-хараны, алгыска илэ көстөр тыл алыба, тыл таҥара, бу сири халлааны, Туох баары барытын тыл айбыта, ол иһин этэллэр аан маҥнай тыл баара. Аан маҥнай тыл баара. Тыл сайдыы, барҕарыы тутаах күлүүһэ, ханнык да омук дьылҕатын быһаарар кини тылын күүһэ, кини тылын баайа. Чыычаахха чыычаах чоопчаарар тыла, сүүрүккэ сүүрүк сипсийэр тыла, этиҥҥэ этиҥ эрчимнээх тыла, илгэлээх истиҥ ийэ тыл буолар. Оттон бу миэхэ ийэм биэрбит тыла, олоҕум тыла, тапталым тыла, мин төрүт тылым, мин ийэ тылым, саргылаах сахам саҥата буолар. Саргылаах сахам саҥата буолар. Кэпсэт, хайда тылынан, Улуу Пушкинныы да нууччалаа, Шекспир тылыгар сүгүрүйэ, английскайдыы да саҥара, арай, иэйэр буолаар дуу, төрөөбүт төрүт тылгынан, сахаҥ, сайдам тылынан, тапталыҥ истиҥ иэйиитин сахалыы этээр, сахалыы ийэтэ! Сахалыы этэ, сахалыы ийэтэ! Төрөөбүт төрүт тылым, бу тыынар салгыным курдук, иитиллибит ийэ тылым бу иһэр утаҕым курдук, саҥарбыт сахам тыла, үөскээбит алааһым курдук, ыллаабыт ытык тылым, үт хатыҥ чараҥым курдук. Алааскар мөсүүннэнэн хааллардаххына, хассаас ай сэбирдэх буолан тыллын, Күнүн сирин таптаан ыллаабыт буоллаххына, күн аайы күнү кытта тиллиҥ, ийэ дойдугар тугу, ханныгы дьайаргынан кырыыска да туруҥ, ырыаҕа да ылланыҥ, төрөөбүт төрүт тылгын төһө таптыыргына ой дуораана, Ой дуораана буолан дуораһыйын. Олох ханнык да ыар түгэнигэр ийэ тылгыттан абыралы булуоҥ, кини баай байҕалыгар тиксэҥҥин, баай дууһаланыаҥ өлбөт өйдөнүөҥ. Ол иһин дьылҕа киһиэхэ анаан биэрбит эбит ийэ тыл алыбын. Нууччаҕа нуучча номоҕон тылын, сахаҕа саха сайаҕас тылын. Сахаҕа саха сайаҕас тылын. Төрөөбүттэр тылым сөрүүн сүөгэй курдук сүрэҕи быары уоскутар. Убаҕас отонуутун курдук быстар ойдор күҥҥэ быыһал абырал буолар, өлөр-сүтэр күҥҥэ өрүһүлтэ буолар. Эйиэхэ баар эбэм ырыата, эйиэхэ баар эһэм алгыһа, эйиэхэ баар аҕам үөрүүтэ, эйиэхэ баар ийэм иэйиитэ. Ону мин харыстыам диэммин, ону мин арчылыам диэммин, төбөбүн нөрүтэн Андаҕайабын, төрөөбүт тылым. Улуу тыллар дьин уруурҕаһан, уйгулана байан-тайан, уос сииттэн эн устуоҕуҥ, уһун үйэлэргэ туругуруоҕуҥ. Ону мин итэҕэйэбин диэммин, ону мин эрэнэбин диэммин, төбөбүн нөрүтэн Андаҕайабын, төрөөбүт тылым. Мин тылым аарыма хайалар киэргэллэрэ, киэҥ сыһыылар кистэлэҥнэрэ, үйэлэр кирбиилэриҥ дириҥнэрэ. Мин тылым Улуу боотурдар өрөгөйдөрө, салайбыт санаалара, сытыыкылаан толкуйдара. Мин тылым Маҥхааһай күндүлээбит мааныта, уруу аймах хаан илдьитэ, ийэ уустар араалларга тэнийиилэрэ. Мин тылым Аҕа уустар ситимнэрэ, тоҕус улуустар имнэрэ, туруу хаан, уоскуйбат тойуга. Мин тылым Торҕо баай суон сэһэнэ, улуу байҕаллар кэпсээннэрэ, улуйар сибиир, сипсийэр сипкиэр. Мин тылым. Ойуун удаҕан этитиитэ, уран уус тыыннаах оҕута, оһуордаах харысхал ойуута. Мин тылым! Күн дорҕооно, айылҕа тутар хоһооно, айыы аймах хомуһуна. Саха тыла! Түгэх силис! Саха тыла! Түмэр!